Курӑк ӳсекен вырӑнсенче, ача-пӑча лапамӗсенче машинӑна хӑварсан малашне штраф тӳлемелле пулӗ. Кун пирки калакан саккуна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗнер алӑ пуснӑ. Кун хыҫҫӑн 10 кунран вӑл вӑя кӗрӗ. Машинӑсене ялсемпе хуласенче курӑк е чечек ӳсекен лаптӑксенче, ача-пӑча тата спорт лапамӗсенче, чӗрчунсене уҫӑлтарма уйӑрнӑ лаптӑксенче хӑварма юрамасть. Йӗркене пӑсакан ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫав ҫулах тепре лексен 5000 тенкӗ таран. Должноҫри ҫынсене ҫак йӗркене пӑснӑшӑн 5000 тенкӗ таран, юридици сӑпачӗсене 50 000 тенкӗ таран тӳлеттерӗҫ.